Muchos de nuestros clientes nos comentan si con la licuadora Mizar podemos moler maní o triturar granos. Claro que sí, para demostrarlo vamos a hacer crema de maní. Gracias a su motor de alta potencia y cuchillas resistentes, el maní pasa de entero a una crema totalmente suave. Es ideal para negocios que necesitan velocidad y calidad en sus preparaciones. Y listo, así de fácil y sin esfuerzo. Si buscas potencia y versatilidad en tu negocio, necesitas una licuadora Mizar.